Югалханын бірге яшаган біз, бұлған екен бізнің ақ қалфа. Заманлары, ой-хай заманларына, заманлары, ұл елларына бұл күшіл ақлап. Бүгін қайтты қалфа, әзамана ода үшін ирак етмеген. Ақ қалфақтың бізге қойташағын кімдір күткен, кімдір күтмеген. Күтмегенлер ұлы жақларын қалфақларға қорай ятсыныр. Қойташығын күлі таналары, әйдіп бергіші асылын. Ақ қалфақлар кейіп шұлпыдаққан жанға яқын келіш келбәдің, ақ қалфағын юғалдаған екен, тата қызы жанын үлләді.